фоке сельского поселения Яндари вновь царит атмосфера спортивного азарта и дисциплины. Тренировку по кикбоксингу проводит опытный тренер, мастер своего дела Сейд Магомед Джамурзиев. Как и должно быть в любом серьезном виде спорта, занятие началось с фундаментального этапа тщательной разминки. Участники, среди которых были как подростки, так и взрослые, выполнили комплекс упражнений на разогрев всех групп мышц, растяжку и подготовку суставов к нагрузке. Тренер уделил этому этапу особое внимание, подчеркивая, что качественная динамика – это залог безопасности, эффективности тренировки и профилактики травм. Дисциплина в любом спорте – это залог каждого тренера. Без нее все остальное – талант, техника, физическая форма – просто рассыпается, как карточный домик, заявил тренер Джамурзиев. В мире, где спортивные дисциплины часто соседствуют друг с другом, кикбоксинг продолжает уверенно занимать свою особую уникальную нишу. Это не просто вид единоборств, это синтез силы, стратегии и эстетики, который привлекает миллионы поклонников по всему миру. В отличие от многих традиционных боевых искусств, кикбоксинг родился на стыке культур и техник. Он гармонично объединил мощь и точность западного бокса с динамикой и разнообразием ударов ногами. Эта формула создала зрелищный и высокоэффективный вид спорта, где победа зависит не только от физической мощи, но и от тактического мышления, скорости и гибкости. Левый, а то прямой. Левый встречать вот. Левый, право тут, право встречать вот. Видишь? Левый справа. Раз, два. Видишь? По пару. После 1,5 лет упорных тренировок спортсмен Заурбек Ганижев впервые собирается сразиться на соревнованиях. Этот период был сосредоточен на оттачивании техники, построении физической формы и укреплении морально-волевых качеств. Заурбек, бой стенешь, да, шанс? Да. Фуаш то спорта лет адуцин. Да, алхамдулилlah. Нормально. Аюты. Дукие уха. Цашу ахшудо. تسحشر أخشرة هيجاج أن صرنا ويش داها وخصو يحش داق لاس كوتلو يحق إفتو بين بيها. Пока راحة وخوات. شيء ما يش. بغ إلنا قتلو جيها. فيو خو هنز تحت إيو صرنا ويش متيو خو. عند 22 республиканский фугент. سيكوخ. واش تدوري. سيكوخ واس. أي سبورت خرجر بحر ملاخ أنتها. بي معك تورا تفسخيكتا هاي زادر صغر تفيجري بيها بو لك أهيج بي سبورت هانت أوس كيك بوكس أخر باش أجي أخرج بي أجي أخدقها خييك إزجا خيي تحنترها درجة ساعة شيرتات ما سوى شو قو قو يتسامو شو أهيج بيش صرنا ماش بوجش بحث بي بو بوكش بو طبعا ساعة شيرتك تقريبا بيسوى كاتيجوري مليها 97 أخت ريسبوبليكانسكي حكوتو بوين أخيتها ده الأندلي سجى حكوتو بوين دكتي شوقها تحت إيوه شان قملا موتي كوتو بوين ملا موتي كوتو يحكي خوها تروي ملا يصيرنا سحمت تيش دقة إجر كيرتر ده والدي يقصد الطرق سجتر دوحقة حميستن يق موتي ميسلو يق سحمت إحتو خوف
Мотивация – тонкая материя, особенно когда речь идет о талантливых спортсменах. Ситуация, когда одаренный ребенок теряет интерес к тренировкам, пропускает их или не хочет раскрывать свой потенциал, знакома многим тренерам и спортивным школам. В таких случаях наставники все чаще прибегают к стратегии, выходящей за пределы зала. Они идут на диалог с родителями. سيد محمد حمد تغن احتو ببقاني نجل الدق طلعن تقص اسمك ويالوش سو حمد نجل دول حتى اوغش خولش تقرجر كوام دا بوي اخي تر ديك حمد احتو ببروخان عن وليا ليونا حس قلب يس كان شباب حس خير ازول دياك نياك والله تاخذ شيء كان حس واقع حاس والله تاخذ وقام بي ايش كان شيء تاخذ والله دي دياك نياك والله حاخي والله مش حاخي نجل دي بي كوز باوتشر طلعن تيو حمد ليونا تاخذ حتى يوت ديك انكي حاجه لوجبه شاشكه لا يعني دينا حيستك قاعد كبير. В мире спорта, где все ориентировано на быстрый результат, настоящей ценностью становится преданность делу и системный подход. Именно этими качествами уже 15 лет руководствуется тренер по кикбоксингу Джумурзиев Саидмагомед, чья школа стала настоящей кузницей чемпионов. С 2009 года, взяв в руки лапы и став у ринга, он посвятил себя не просто тренировкам, а целостному воспитанию спортсменов. Его философия строится на железной дисциплине, безупречной технике и сильному характеру. За 1,5 десятилетия через его руки и сердце прошли десятки воспитанников, многие из которых поднялись на самые высокие ступени пьедесталов. لقب достижений ملاخني حس спортсмен. كوبك ميرا كوبك ميرا خميس. أما спортсмен может захкар. زوار يورتروز بدي ميكالا يعني. صوت هديك غوزخان ورقة يسري اسكوت. تمام. كاجي تين لا غوز تمام. لو شو خو. هاي حيجي دوك زهت خلر تيشل خلص. أرجو حيجي قديم. تين واس خو. أها. كنت تعرف كان صرنا ما نش دخل إلنا قطول ديشر ما صرنا ما نشوفش. لحد باسترو دزي ريسبوبليكية عالم دالي. سيد محمد. كيف شاو وسيد خيال كان وسيد من ديك. أها. هيك كان جدا. Олимпийский вид спорта есть. Яхт. Чисто профессиональный ери. Любительский профессиональный. Профессиональный яхт. Профессиональный яхт. Любительский ери. Теория – это важно, но кикбоксинг – прикладной и жесткий вид спорта. Лучший способ научить – показать на практике, как работает тот или иной прием, каково его реальное воздействие и как правильно его принять. Это дает участникам моментальное понимание ошибок и правильной механики движений. Кто прав? Два. Идешь, кто лев? Вот, раз, два. Не, без, просто уклон, уклон. Уклон, раз, два. Еще. Раз, два. А озер. Сахату право, а же кок. Лев, раз. А говоришь, ахавис. Хату право. Уж ахавис. Идешь? Лев. Всего 2 года в кикбоксинге и уже первая завоеванная награда. Али Катиев – начинающий кикбоксер. Воспитанник этой секции доказывает, что целеустремленность и труд могут привести к результатам в кратчайшие сроки. Республика хнус, турнира хнус. Перечислим республики Маламот яхта. Республика третий яхрас. Третий август республика. Вождеры. Турнира яхнзас. Республика третья, она в каком году? Анс укшара, надо. И будешь хан первый мост не яхта. Мучая. Республика. Админ ахигам хейфа хай диквашты дол хейги спорта. Кахиги шо чаху мавада. Кахиги шо. Главное кахиги.
لا خسرنا وين كم جود فيها لا خلي جت ريسبورت شرا ينوري خلي أصلا أسبورت هبر مش نستنتها مش دينه أسبورت تستويك بوكس يخور سوتاق بوكس يخنا هو صحيح سبي بوكس سام مارك هم أمية تسيك ديما توه شو بتشوها وات ليك سبي بوكس أخوي تأخذ ملا سبورتسمان نجبوسهم وي борец وي موسى يقول وص أما سبي بوكس أما الخندق حساس خندي لا عندها سباكات فخات بزن بر حساك فخات در عساك لا مثلا حتى يلا موسى يلا موسى تأخذ سبورتسمان نجبقش إيش عم بعد بيجي على سبورت اللي تحم فخات در صار كأي جر واتر واتر فخيت صار زين ما سو دابو بن فخية واتر أك ترسن جوا كأي جر هيك در صار حيت صار آخر حاجة هاج قرص تيش دق إيش عم بعد قول كلر إن شاء الله حم فخات أنا إن شاء الله لو إستباح За более чем 15-летнюю карьеру Саид Магомеджамурзиев воспитал десятки чемпионов, но сегодня разговор пошел не о технике ударов, а о внутреннем стержне. Особый акцент тренер сделал на верности традициям, которые, по его мнению, являются не устаревшими ритуалами, а каркасом для формирования личности. والله يعيش والله وصوش بك يعيش والله اجي حاول صغر حاول حيجي نادي بروم داخل والله صغر حواج ولا صغر حد واجد المصنع صغر حواج هو يشتي يعني تروح كيستي هذا اللي تشوفه بس حاول او يا اخوي ده عليه الشهر أخ سبورت واجد وسجلي سيد محمد خرج نو قوة أنا خير يا وانا تاخذ سبورت سسرني ناخذ حقوق بريمير هي اسمه خلص انا اشتي شيء خذوا خلاص خلاص از مش او تشحن سبورت يرش حبوا خي اخر او سبورت اوغز فوق يرش سخل تشاق از زه يجو خي اسخ قشت اسبوع تجر اخيت يعني اغرتك غلط مثلا يتحمس تصغواغل از خرج نو قول اخيت يعني يا وانا تاخذ الله شو خد اجي كيكير تاخذ حيخ الخبز تاخذ حيخ الخبز وتحب يعرف واخ حيخ الخبز فاش مثل جدوج دقة هنديتي تاخذ ذي اخذ حاط صداقي خزق مش خبز واقع زعمل اخر ان خودات حاول واخ خبز مش لحت اخرتهم ويس حل كيكر هو مش تبوي يا وانا حد نقدر كيجنا بين خصم بوبي إذن الله بك كيجنا خصم بوبي ليه وا شيل برافو شال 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 ما قلت لا طيب اشوف اشوف برافو اليوم حتى حرف بس من بوفا نلعب بوفا يا وانا از مش بوفا بياجدين اغارتا دينا دينا ذي سابواس هاجينا ذي فيك يعني سابواس نلعب إذا كتير موت قالوا حمدك إذا سجوا دي مع ميستوها توخصها شوت هي يعني اسمه بي ما عندي قد مش طوبي سبورت من صدق بيه هو شيء أخش يا أوفشي ديون تا 45 كان 45
zor. Kıyı sporti Oğuz haşbahka kıyı sporti Oğuz'da dabıhan ismi. Sıgı korcumuk hacca hukuk. Hacılar. İşte lok genç. Nasıl adı? Kıt yurtuşku uhit ak. O Karblaki o genç. O Karblaki var. Hatta hain خوش da ham dahalt ak hoş xaxan. Ne onu? Sonra hal bakımı. Eğer laka tulum mala baha. Kubuk miro ya ya. Resi ya hadi. Eski bu ya. Hatta kubuk mirme alır ya. İzyak ilni doğuzdak şu. Ya da şey andır. Alamet hayır. Elim iskiyaları dikerir yetri. Ya bunu elim psikiyaları. Şunu yapıyorlar. Xubar hani elim pe adaka kigina. La hoş bok bok. Время. Ben zaten. İşte kazak. Diyorsun çakıl. Şöyle. Şöyle. Kazak. Bir bakalım. Sağ. Skor. Gel. Bravo. Uklon. Bravo. Sağ ol. Şöyle, hadi. Logo. Вот так. Еще раз. Вот так. Hala. Раз. Уклон. Два. Hey, كل شيء давай работу. Раз. Наоборот. Суату, право встречать меня. Вот, раз, два. Тхосхач охо оста. Соревнования хамын хамвац. Угуё тренеров ё. Такое. Кот валян хава хави. Дукиё. Это шибутто. Би марто ваш доля. Да. Хавакулта хай би мышту. أصحابي خاط أخوف بمشوها. Еще выбивать. بي маргетов без. Хосхайте ли спорт? Хано волга хобуса. Да, газовый. Да, волга. Хосхать Андри. أبيتي أقولش مبادرة قصة صباح بيدك توها بي مرجع لو أستبح. Желаем вам уверенности в своих силах, железной концентрации на турнирах и, конечно, ярких побед. Пусть ваш путь будет честным, а результаты достойными ваших усилий. Вперед к новым титулам!